Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Hah, gimana ini? Dia masih menangis setelah saya memberi nasihat yang sehat. Kayaknya udah gak guna lagi saya hidup. Maafin mama nak, mama gak bisa jagain kamu sampai kamu gede nanti. Astagfirullah, bukankah itu kata-kata orang yang ingin mengakhiri hidup? Wah, jangan-jangan dia ingin anu. Wahai wanita yang sedang berduka, tolong dengarkan saya. Gak usah pak, saya udah gak mau dengar apa-apa lagi. Bukan di situ adik, saya di sini. Tunggu, tapi ini yang terakhir. Sebelum semuanya berakhir, gimana? Mau tidak? Ya udah, apa pak? Baiklah, dengarkan saya baik-baik. Bukankah kita hidup di dunia ini memiliki tujuan masing-masing? Tapi kenapa kamu harus menyerah sebelum sampai tujuan? Maaf, bukan saya ingin menggurui, tapi saya juga pernah berduka seperti Anda, ditinggal istri dan anak. Tapi ketika saya melihat ada harapan, disitulah saya ada di sini. Tapi pak, Hah, hidup memang penuh dengan kata tapi uli, susu tapi, dan banyak lainnya. Apaan sih pak? Sudah, jangan bersedih lagi. Mari kita melangkah maju untuk melihat masa depan yang akan datang. Iya pak. Oh ya, dari tadi saya bicara, saya belum kenal Anda. Siapa kegerangan nama adik? Dan di manakah adik tinggal? Nama saya Mas Ito pak. Jangan panggil bapak dong, panggil saja kakak. Tapi bukan kakak seleng ya. Iya kak. Oh tidak, lebih baik abang saja. Karena terlalu kaku saya mendengarnya. Iya bang. Di manakah adik tinggal? Untuk saat ini, saya masih tinggal di rumah abang ipar saya bang. Siapakah gerangan kakak ipar adik? Siapa tahu saya kenal dan bisa numpang ngopi. Bang Milan bang, abang ipar saya. Subhanallah, dia teman baik saya. Rupanya dia adik si budak dari Buah Wakong. Ya udah, saya pulang dulu ya bang. Bolehkah saya antar adik untuk memastikan kalau kamu baik-baik sayang? Oh, maksud saya baik-baik saja. Gimana ya? Ya udah, boleh bang. Alhamdulillah, sungguh bahagia. Mari saya antar. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku temui. Ku ingin menikah hanya untuk sekali, hidup bahagia sampai anak cucu nanti. Op, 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 op. Ada apa? Kalian menghentikan langkah kita berdua? Wah, curiga gua. Neng, aneh kagak sadar itu diikutin Pak Ustadz. Lah, kagak bang. Emang ada yang ngikutin saya? Lah, itu Pak Ustadz. Oh, dia Ustadz. Enggak kok bang, dia emang mau ngantri saya pulang kok. Bener begitu, Tan? Ya, benar. Karena saya ingin dia sampai tujuan dengan selamat. Dan. Apaan sih? Iyalah, Edda. Oke. Wah, mulia bodoh Ustadz. Jarang-jarang, Neng, ada Ustadz yang perhatian begini. Iya nggak, Lai? Yoi, cocok banget dah buat pasangan hidup. Apaan sih, Bang? Orang saya baru kenal kok. Hei, Golden, tolai. Jangan seperti itu. Saya jadi tersipu malu. Ise, orang di mana-mana cewek yang malu. Ustadz yang malu. Seret. Kopi. Ayo, adik, kita lanjutkan perjalanan kita. Buset dah. Abang ngopi. Sedih amat ini ya. Jagain kampung, belum ngopi. Bukankah ada warung di dekat sini? Kenapa kalian diam saja? Masalahnya duitnya ora, Tan. Biar paham ngapa? Oh, begitu rupanya. Baiklah, kalau seperti itu. Ayo adik, kita lanjutkan perjalanan kita. Buset, kata gue paham kali. Aduh. Tahu begitu mah kagak gua agul-agulin dah tadi. Udahlah. Gimana dok hasilnya? Laki apa cewek anak saya? Maaf ibu, untuk hasil USG-nya belum bisa terbaca jelas ya. Jadi ini belum bisa terlihat jelas jenis kelaminnya ya ibu. Lah, katanya kalau udah di USG bisa kelihatan dok. Iya, tapi cuma samar-samar bu, belum jelas. Samar-samar. Berarti masih ikhfa dong, belum isyar. Maksudnya? Ngaji makanya dok. Ya, dah. Kata gue mah udah ketahuan kali anak gue laki apa wadon. Terus jadinya bagaimana nih dok? Ya udah tunggu ya bu, sampai 7 atau 8 bulan kalau mau lihat jenis kelamin anaknya. Nungguin bunting gede berarti ya? Iya bu, kan ibunya baru juga jalan 5 bulan kan? 4 apa 5 bulan ya? Saya lupa. Ya udah, ntar saya balik lagi dah kalau udah 8 bulan. Iya bu, siap. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang yang aneh. Lah, kok bisa sama Pak Ustadz adik saya ini? Ya, begitulah kalau jodoh. Maksud saya, panjang ceritanya. Makasih ya bang, udah mau nganterin Mas Ito pulang. Iya, sama-sama. Ya sudah, saya izin pamit dulu. Lah, kagak ngopi dulu, Tat? Tidak usah. Bener nih, kagak mau. Baiklah, kalau memang ada. Ya udah bentar ya, Tat. Saya bikinin dulu. Benarkah seperti itu? Iya, Tat. Malah anaknya masih kecil. Sudah, jangan dibahas. Yang ada, nanti dia akan kembali bersedih. Yang sabar adik. Abang yakin, suatu saat nanti, kebahagiaan yang sebenarnya akan kamu rasakan. Bahkan, lebih dari ini. Intinya, kita harus bersama. Maksud saya, bersabar. Iya, Bang. Udah aja sama Ustadz, toh. Ustadz kan duda, bukan? Aduh, vulgar sekali. Ya, saya masih duda. Lah, pas udah, duda ketemu janda. Yaelah, apaan sih, Po? Mas Ito juga baru kenal, Po. Belum juga sembuh hati Mas Ito, udah dicomblangin aja. Ya, benar itu. Jangan terburu-buru karena nafsu. Karena nafsu bisa membuat kita rungkad. Tapi Ustadz mau kan ya? Ya, saya mau. Hah? Apa? Maaf, saya kurang jelas mendengarnya. Aduh, vulgar sekali. Bagaimana ini? Udah, caranya Ustadz mau kan ya sama Mas Ito? Oh iya, ngomong-ngomong, kemana Kak Kamilan? Biasa, dinas dulu dia. Gimana, Tat? Mau kan ya? Aduh, tidak mempan pengalihan saya. Bagaimana ini? Lah, dia diem. Gimana, Tat? Bagaimana apanya? Itu, Mas Ito. Saya belum bisa menjawabnya. Tapi, jikalau adik Mas Ito mau, saya pun tidak akan menolak. Iya, mau namanya ya? Ya, begitulah kiranya. Oh iya, saya izin pamit. Karena masih banyak kerjaan di rumah yang belum saya selesaikan. Oh iya, untuk adik Mas Ito, ingat pesan abang. Buah dari kesabaran itu sangat manis rasanya. Maka teruslah bersabar. Dan untuk pemilan, sungguh terlalu vulgar. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah, ini bukan arah pulang rumah saya. Ya, dia keder. Ada yang salting nih ya. Hai.